Professor ena fetu tikamakuunikirani mukabatifunsa mafunso awo timaonika pa zimene tikudziwa ndi nzeru zimene tinazo pandale. Kungoti futi ono zimene ndakhala ndikunena mobwerezabwereza kuti anthu ena abulutu anasankha kusamva zimene zikuchitika ku DPP ndi ubulutu wonso, zimene zikuchitika ku DPP ndibwereze ndi ubulutuwo, kulambira ophunzira, kulambira maloya koma abulutu. Chifukwa zimene zikuchitika ku parliament ndikungofuna kusokoneza democracy mu Malawi. Ambiri kumene chene maloya akudziwa pali chileso chimene chili ku court ndi akubweresa dala na vicha kuti azikayankhula ngati leader of opposition kumeneko ndikusalemekeza zigamulo za ku court. Sono chipani chili kosusa ndi chikulephera kulemekeza zigamulo za ku court, chikalowa mboma chingalemekeza. That's why even tili mboma sitimalemekeza zigamulo za ku court, kuchosa chief justice, kuchosa army general. Timangopanga zinthu mwaphwanya timatenga ngati kuti chipani ndi chakunyumba, timatenga ngati dziko la Malawi ndi lakwawo kunyumba kuthyolo. Izi ndi zimene akufuna kusokoneza democracy ya muno Malawi. A speaker anena very clear nkhani iku court. Titokozeso a court nawonso a court poona kuti nkhani ndiofunikira asintha kuti momwe chigamulo chimene anankumana pita ku court kuti akanene kuti andichosa Musa asatira malamulo momwe kuti apange mawa akuti apanga lero. Achikhala anthu anzera DPP sangadikire bwa less than 24 hours akuthamangira chani ndi ubulutu umene. So tikamatero basi ansonda ndamwano iye aitikuunikira chifukwa zimene zikuchitikazi akusokoneza democracy ya muno Malawi imene ena tinaivutikira. Akusokoneza kunalibe tu anali kunja. Democracy akuisokoneza pano ena finaivutikira to risk our lives. 92-93 it was not easy to change this country from a one party to democracy. Ena akufuna kuisokoneza pano kunalibe anali kunja. Nde abwera aipeza democracy kuti ena fitaikonza taika malo afuna kusokoneza. How do you go ndi munthu kundilo of opposition ku parliament mukudziwa kuti pali chileso nawonso anavicha kaya kuti awutchedwe ngati ndabwino akukayimirira ndekumbwambwanako kumeneko. Apa palibe nkhani professor, apa palibe nkhani. Ine nakakhala APM nakauza anyamata ino dikirani pali injunction. So the speaker is right. Nankumwa is the leader of opposition. He was chosen in parliament by parliamentarians osati ku page house. Chileso chilipo a court out agamula masanano. Meanwhile tisapangisa amalawi kuti akhale ngati kuti sakudziwa chochita. Pita kunyumba ya Malamulo anavicha you speak as leader of DPP kani ati kumene kujaso ku leader wa Ford yeka chihana Jeremia ndi leader wa Ford kumene kuja ku leader wa UDF amayankhula ngati leader wa chipani. It was very simple. Tell your boys, go to parliament, don't argue, tidikirire court at Gamule. So the determination coming from the speaker is 101% right. There's nothing wrong that the speaker is doing here. These are legal issues. So tikamanena kuti kumene jangozaza nako abulutu okhoka ama na mizana akakhalako ndi zimenezo kana ndikatero basa nsonda ndwamwana. Nsonda ujaya titane nayo. Inu simungandithene nasanzika tipochoka kumuzi kwathu kuchiveta. Nasanzika sikunangunyamuka ineya. Ini machokera kuchiveta ku Rumpi East. Mukamaliza mapira achiveta aja pa chiveta pampera chitokoto village pamene nachokera ine. So sutinangochoka basi mabwera kuno town yayi. Nasanzika. Makolangana lokupemphera kwambiri. Tsiku lonyamuka anandizo tosanyamuke. Tizakuza ndife tsiku lonyamukira. Ndana ndiuza kuti pano mwana wani yeye karuta ku town tutowe nawe. Anandipempherera ndi palibe mina ngapange achepa kwambiri. Sanga ndiloze, sanga ndipe, sanga ndimenye, ndiyana kwambiri. Ndi kamatero professor basi nsonda ujendo mwana ndokuza ndizoona zake sanga ndipe, sanga ndiloze, sanga ndimenye, ndiyana chifukwa pochoka kumuzi nasanzika. Akuvutisa democracy muno Malawi ndi DPP. Akuononga democracy muno Malawi ndi DPP. Titauza sanku 2019 unaona zimene anapanga. Anatukana yeye kwenda mmuseo kutuka na majaji, kutuka na maloya, aliyesa nantukana. Nzimene kupanga. So ngati chipani chikulephera kusatira malamulo aku court, zigamulo za court chili kunja kwa boma. Chikazala wa mboma azasata malamulo amene. Pepani professor nangoti nangasima ndifusa komano mangoni tokosa so bwanji nakhala petu. Ndele so professor mangoni tokosa imene ndiyana. Yanko pafuso imene ndilimene. Speaker
wagamula atapasidwa legal opinion, leader of opposition ndi anamkuma tidikire mpaka na chigamulo cha khoti chichitike. In politics the simplest resolution on this one na future ayankhule ngati leader of DPP kani ati namkuma yankhula nga leader of opposition in the house, because chimene anthu akuyiwala leader of opposition in the house si iwe leader wa DPP, ndiwe leader wa opposition na zipani zonse zili mnyumba ya Malamulo zosutsa. This is the interpretation of leader of opposition. It means namkuma ndido wa UDF, ndido wa PP, ndido wa Ford, ndido wa all opposition parties amayimirira ndi leader of opposition. Koma muzipanimo muli oyankhulira zipani. So na future can speak ngati oyankhulira DPP. Kani ati? Professor, you don't need to go to college kuti muziziwe izizi. This is wisdom from God. Anyway, accept my holy anger. Koma swera ziko.